Poszło. Także do potomnych na YouTubie. To ja Mikołaj. Cześć. To jest czat. Nie mówię sam do siebie. Nie, to jeszcze nie jest jakaś ciężka choroba psychiczna. To jest rozmowa z czatem na hitboxie. A to jest muzyka. Wiedźmin Geralt. Którego przygody tutaj można nadal kontynuować? Chyba można. Także ja je nadal kontynuuję. Inne sławki dzisiaj, tamtych mnie bolą uchy. Dakle mnie bolą. Onejromantka Corin Tilly sprawiła, że Wiedźmin wyśnił spotkanie Tak, z Yenneferem, ostatnio była przygoda czyli z Jaskrew. Geralt wiedział więc, że jeśli z małym chce tym udać dziadem. Ciri, Cześć, musi Aga. najpierw odszukać starego przyjaciela. O, dobra. Kamerka zrobiona, bo się skrzywiała. Jakie bity. Dobrze, gdzie ja jestem? Idź do szałwi i rozmarynu. Aha, czyli ostatni... Tak, piękna pogoda, za oknem jest cudownie, idealnie... Też mi to przyszło do głowy, idealna właśnie pogoda na Wiedźmina. Cześć Wycu, witam cię. Cześć Kostas, cześć Grzechu. Dobry dzień. Dobra, idę wedle zadania do szałwi i rozmarynu, który jak głosi... co to tam głosi? Coś tam głosi. Jest przybytkiem... Cześć Trelczewski, cześć Inder. Cześć Pieroński Hanys. Jest przybytkiem rozpusty i nierządu. Rzekomo. Coś mi tu ten coś OBS coś tutaj nie ogarnia. Ale to już są... Dzisiaj prawdopodobnie zamówię sobie kartę, także ten stan rzeczy się za niedługo poprawi. Serwus Klimo, witam cię. Król żebraków. Ile razy przechodziłem poprzednie części? Jedynkę raz, dwójkę... 7 albo 8. Tak, w dwójce mocno grałem. Bogi mieszczan. Służba, nie drużba. Zachowuj się. Jak samopoczucie? Świetnie, świetnie. Czy byłoby trochę lepsze, jakby ten Geralt się tak nie zacinał tutaj, znaczy jakby OBS się tak nie zacinał. Byle się nie rozprowadzi. No ale trudno, przeżyję. To tak zawsze jest w miastach tutaj, nie wiem czemu. Dobra, jest przybytek rozpusty. Zamknięte. Tak, OBS się OBS-rał. Dokładnie. A, Geralt. Żebym Proszę. was tu więcej nie widział! Myśmy tylko chcieli. Następnym razem nogi z dupy, bo wyrywam i wsadzę w żyć, aż wam gębą wyjdą! Żyć, a nie żyć. Żyć. Geralt, jak zawsze w porę.
Zoltan, jak zwykle z butem na czyjejś życi. Co to za jedni? Lokalny folklor. Chwilę mnie nie było i patrz ich. Zadomowili się tu jak u siebie. Dobra, czas na wiosenne porządki. Trzeba ich stąd wykurzyć. Przyłączysz się? Pana, Pewne życzenia. to będzie moment. Patrzcie mu pod mnie! Mnie! Zostawcie go mnie! Albo nie. Jak za dawnych dobrych czasów, co? Lubiłem to. Ta, zupełnie jakbyśmy nie wyjeżdżali z Berga. No dosłownie. Bijcie! Już nas nie ma! Już nas nie ma. Nigdy się nie nauczycie. A. Ryj skopany. No, sprawnie nam poszło. Teraz to możemy przywitać się jak bogowie kazali. 100 lat cię nie widziałem, druhu. Witaj, Zoltan. Dobrze wyglądasz. Ano, trenowałem ostatnio. Przez tę wojnę mahakamskiego trójniaka nie uświadczysz, ale redańskie jasne doskonale go zastępuje. Tyś za to trochę zmarniał. Trapi cię coś? Ma jakiś inny głos, taki... Inny ten głos miał w poprzedniej części. Taki niższy jakiś taki, albo mi się zdaje, może przez te inne słuchawki. Chodzi o Ciri. Wiem, że była w Nowigradzie. Może nawet dalej jest. Znaczy, że wróciła? A to dopiero. Ciekawe, czy bym ją teraz w ogóle poznał. Ile to już lat? 6? 7? Ale co ona tu właściwie robi? Prawdopodobnie się ukrywa. Może być w niebezpieczeństwie. Śniła ci się? Kilka razy. Ona i Dziki Gon. Niedobrze. Nie za bardzo, ale za to wiem, że kontaktowała się z Jaskrem. No to mamy problem. Szukam Ciri. A gdzie jest Jaskier? Ha! Sam bym chciał wiedzieć. Może by mi wyjaśnił, co tu się u diabła wyprawia. Wróciłem przed chwilą, sam widziałeś. Myślałem, że czeka na mnie gorący udziec i zimne piwo, a tu dupa. Jasne, nie Dupa. ma, wszędzie bajzel, lokal zajęty przez włóczęgów, pojęcia nie mam, co się stało. Rozejrzyjmy się. Może trafimy na coś, co nas na niego naprowadzi. Dobra myśl. Proponuję zacząć od parteru. Lubił tam siedzieć i pisać. Nie byłem jeszcze w burdelu. O, coś jest. O, list od wdzięcznej muzy. Spis tu 10 założnik. beczek wytrawnego z Toussaint, 5 skrzynek sodeńskiego trójniaka. Nic ciekawego. Nie, właśnie tego szukamy. To jego terminarz. Wygląda na to, że Jaskier traktuje ten interes poważnie. Żebyś wiedział. Nigdy nie widziałem, żeby tak się starał. Razem z tym zacnym przybytkiem spadły na niego nowe obowiązki, w tym buchalteria. Notował też terminy spotkań, oficjalnych i prywatnych. Z kim się ostatnio widywał? O, jest. Wygląda na to, że ostatnio widywał się tylko z dziewczynami. Szok. Termiczny. Niezły pomysł. Jaskier ma długi język. Może wypaplał którejś ze swoich przyjaciółek coś, co nas na niego naprowadzi. No właśnie na to liczę. No dobra. Musimy się jakoś podzielić. Niech będzie tak. Przepytam dziewczyny z mojej kartki, a ty ze swojej. Zgoda? Zoltan, zaczekaj. To jest wierszem. A czym ma być? Przecież to notatnik Jaskra. Wspaniale. No dobra, widzimy się tu za jakiś czas. Wymienimy się informacjami. Ja tu jeszcze trochę ogarnę, zanim pójdę. Nie chcę zostawiać takiego syfu. A ty? Dobrze by było, żebyś przeczytał ten notatnik. Jakby co, jestem obok. Cześć Marcin, cześć Miłosz. Fajna misja, spoko. Teraz przeczytam, tylko jeszcze zrobię tutaj...
O, piwo jak najbardziej. Na propsie. Jakaś beka. Wszystko z najprzedniejszych winnic. Na winie Jaskier zna się jak nikt. Na winie i dupczeniu. Znaczy, przepraszam, na kobietach. Czy są ścieżki wyboru takie, czy trzeba będzie stać po jednej czy drugiej stronie, to jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Inne ciulstwa. Ktoś żnął w karty. A co tutaj? Tu jest wszystko. Spirytus. Spirytus ist gut für alles. Jak to padło, stary Ausdruck. Dobra, terminarz. Gdzie on jest? Tutaj. Rosa var atre, Molly, Vespula, Marabella Elihal. No ładnie. Dupczyciel. Co tu jeszcze robisz? 11! Szukasz czegoś? A sprawdzam, czy nic nie zginęło. Cholera wie, czy czegoś nie wynieśli i nie sprzedali. W sumie dobrze się składa. Chciałem cię jeszcze o coś zapytać. Molly. Ona by chciała tylko na jedwabiach, ale gdy trzeba, i siennik się nada. Ha! Molly sprząta w willi baronowej Lavalette. Miał w zasięgu baronową, a poprzestał na pokojówce? Wiesz, Jaskier nie szereguje ludzi ze względu na pochodzenie. W łóżku wszyscy są równi. No tak, poza tym dobry poeta to dobry obserwator życia, a taki musi badać świat z różnych perspektyw. Mirabelka. Gdybym go nie znał, pomyślałbym, że jest zazdrosny o Marabellę. To chyba nie to. To jego dawna uczennica. Trochę mi o niej opowiadał. Chyba nie chcę tego słuchać. I słusznie, bo w którymś momencie zaczęło się robić między nimi dziwnie. To znaczy? No, kazała mu się przebierać, mówiła do niego Christian, a siebie nazywała Anastazją. Rzeczywiście, galopująca Cóż. perwersja. Żebyś wiedział. Raz mu powiedziała, że jest jej ogierem, a ten to oczywiście wziął za komplement. Ale jak wyjęła z szafki wędzidło i lejce, to zwiał przez okno. Ciekawe, ciekawe. 50 twarzy Jaskra. Vespula, coś mi mówi to imię. Czy to nie ona kiedyś wyrzuciła przez okno jego gacie? Ona, I darła się na pół Nowigradu, że jest łajzą i zachrypniętym bażantem? ona... I rzucała za nim doniczkami? Cóż, stara miłość nie rdzewieje. Jak róża to nie w pąsach, tak cudna roza wiecznie w dąsach. Dworskich manier uczyć się miała, miast tego jeno karłem machała. Karłem? No, nie podejrzewałem go o taką skromność. Karzeł to Gwichyr Rozy far atre. Dobra nazwa, Co to jest gwychyr? Na zlecenie jej ojca, nilfgardzkiego arystokraty, miał uczyć ją i jej siostrę sztuki retoryki.
Ale ponoć mała Roza bardziej upodobała sobie szermierkę. Nie wierzę. Zamieniła światowej sławy barda na zwykłego fechmistrza? Podobno nie jednego. Co chwilę słyszę, że jej kolejni nauczyciele rezygnują, bo spuściła im manto. Teraz podobno jej ojciec znowu szuka kogoś nowego. Cześć Czesio, witam cię. Postać niezwykła, co naturę ma zmienną. Kto spojrzy w jej oczy, dostrzeże niejedno. Wyczuwam jakąś większą fascynację. No, nie przepadam za elfkami, ale to jest wyjątek. Sama Francesca Findaber byłaby o nią zazdrosna. To może jednak sam do niej pójdziesz? Nie, lepiej ty to zrób. Czemu? Widzisz, elfia uroda jest jak młode wino z Beauclair, a ja jednak wolę czystą wódkę. Dobra alkoholiczna metafora przemawia do mnie. No to chyba wiem to, co chciałem wiedzieć. Dzięki za pomoc. Czy udało mi się uzbierać? Tak, udało mi się uzbierać. Informuję, że akcja zbioru na kartę graficzną jest oficjalnie zakończona. Zakończona potężnym sukcesem. Może mi się na nowej karcie wreszcie nie będzie ciął Nowigrad. Co ciekawe, nie... Nawet deszcz śmierdzi uryną. To za małe kozaki zaporowskie. Na przykład w lesie, gdzie jest pełno drzew i tak dalej, różnych rzeczy się nie tnie w ogóle. A wchodzę do miasta, to jest tragedyjo. Nie wiem, specyficzne. 970 od Palita. Czemu od Palita? Ja zawęziłem swój wybór do na razie, znaczy... No wiadomo, na Allegro. Chyba Asusa kupię. Jest taki Asus, jak to się nazywa? Asus Strix bodaj. Asus Strix i ona tam ma taki backplate, który pomaga w chłodzeniu i niby taki super wydajne, ciche te wentylatory, no i w ogóle jest tam podkręcana i... Pomiędzy nimi nie ma potężnych różnic i tak. Oddam z procentem, tylko dajcie mi tydzień. Pan Junior nie jest bankier, tylko uczciwy człowiek. Płacisz w terminie, masz ochronę. Nie płacisz! Oj, wpyskiem. Pomocy! I czego się drzesz, głupia? Co, rycerz na białym koniu się uratuje? Prawie. Nie mieszaj się, siwy, nie twoja sprawa. Padosiwy. Zaraz ci w dupia. Nie, tak się nie bawi, nie ma takiego Ale bicia. już. Słuchaj no, może masz 2 miecze, ale nas jest 4. Tak, Cztery. 4, żeby ściągnąć haracz z jednej praczki. Chyba nie mam się czego bać. Nie byłbym taki pewien. Mi woz jest żol. Zostawcie go mnie! Nie są aż tacy słabi. Nie to. Bijabij! Kurde, Geralt! Bij kusznika. Oszalał. Padaj śmieszny, co mam za zbroję? Bardzo dobrą zbroję. Wszystko we krwi, wszystko. Tyle roboty i na nic. Nie ma za co, naprawdę. Przepraszam. Nie zrozum mnie źle, jestem wdzięczna, ale... dorobek życia. Wszystko przepadło. Co, te pranie to jest dorobek życia? Ale dobra, niech będzie. Nie wiem, czy mnie pamiętasz, ale kiedyś już się spotkaliśmy. Nie. A, czekaj, poznaję. Ty jesteś ten wiedźmin, co go prawie trafiłam doniczką, jak... no... Jak wyprowadzałaś Jaskra przez balkon. Właśnie w jego sprawie przechodzę. Wiesz, gdzie się podziewa? Pewnie łajdaczy się gdzieś, bażant zachrypnięty łajzak. Barza? Oho, chyba ci czymś podpadł. Tym, co zawsze buchaj od 7 boleści. Wrócił do mnie, mówił, że teraz to już do grobowej deski, co? Nakryłam go w przystani, jak łaził pod rękę z jakąś wywłoką. Tego już było za dużo.
Najpierw wypytywał mnie o koleżanki z pralni przy łaźniach. Potem to... A, wywaliłam go na zbity pysk. Ta dziewczyna z przystani. Co to była za jedna? Mówił, że siostrzenica z Kowiru. Ta, prędzej z Kurwiru. Gorset miała tak ściśnięty, że o małe igoły na wierzch nie wyszły. Jemu zresztą też, mówię ci, artystka jakaś albo dziwka. Zresztą one po jednych pieniądzach. Jaskier pytał o twojej koleżanki z pralni? Nawet jak na niego to niezbyt subtelne. Może lubi dziewczynę w mydlinach? Może. Ale o co dokładnie cię pytał? No ogólnie, jak tam jest w tych łaźniach, czy mam tam jakieś znajome, jakie są godziny pracy. Nie wiem, może chciał którąś zatrudnić w swojej karczmie, a ja się niepotrzebnie zirytowałam. Można. Dzięki za pomoc. Słuchaj, jak już znajdę Jaskra, pozdrowić go od ciebie? Nie, znaczy tak, tylko powiedz, że jest matą, ale mógłby czasem zajść. O, cześć Paulina. Cześć Paulina. Fany grad we Zabrzu. Masakracja. Quest z kapliczkami zrobiony już. W ogóle jakie fajne są ten. Cześć Adok. W ogóle są te. Z fizyka tutaj tych prześcieradeł. A, taka... troszkę zdupiona. Dobra, idziemy raus. Taka jest te obolała. Baba Pierre. Do łaźni częściej zachodź. By the river. Zalatuję od ciebie. Pado zalatuje od ciebie. Witam i zapraszam. Dobry. Jestem przyjacielem Jaskra. Szukam Elihal. No to znalazłeś. Czym mogę służyć? Coś trzeba skrócić? Spodnie załatać? Skarpetki zacerować? Ty jesteś Elihal? No, co tak rozdziawiasz gębę? Myślałem, że Elihal jest przyjaciółką Jaskra. A, o to chodzi. Zaczekaj tutaj. Teraz lepiej? O! Czyli ty jesteś... Co to? Elihal. Co to za numer? Czy ty i Jaskier, znaczy... jak się poznaliście? Spotkałem go kiedyś w karczmie. Był nawalony jak szpadel. Chcę wiedzieć co dali. I co było dalej? A co miało być? Rozmawialiśmy. I tylko tyle? Nie wiem, co ci chodzi po głowie, ale od razu zaznaczam, że mężczyźni mnie nie interesują. Jemu też to powiedziałem. Na szczęście Jaskier ma otwarty umysł. Spędziliśmy miły wieczór, a od tamtej pory jest moim wiernym klientem. O czym rozmawialiście z Jaskrem? Pytał cię o coś szczególnego? Niech pomyślę. To była taka zwykła pogawędka, chociaż rzeczywiście wypytywał ciągle o Kalksteina. O Jezu, nie! Nie to, że wyjaśniliśmy sobie z Jaskrem wszystko na początku, pomyślałbym, że coś go łączy z tym alchemikiem, bo zachowywał się jak stęskniony kochanek. Koniecznie chciał się z nim spotkać. Nie! Kalkstein jest w Nowigradzie? Też chętnie bym się z nim Kalkstein zobaczył. żyje w ogóle, już nie Niestety pamiętam. spóźniłeś się. Niedawno dopadli go łowcy czarownic. Spłonął na głównym placu. A, Ale nim zginął, działo się. Po stosie zaczęły się ganiać ogniste zwierzęta, które potem wybuchły, wzleciały w górę i utworzyły na niebie napis.
Naprawdę? Jaki? Radowid to stara kurwa. Radowid jebany jest, jeszcze powinno być. Czekajcie, ja zaraz wrócę. Także wracając do tematu. Starych kurew. Co tam w świecie słychać? Stare kurwy nie chcą zdychać. Jaskier bywał w twojej szwalni? Kilka razy namawiałem go na porządny dublet. Niestety najczęściej przychodził z guzikiem do przyszycia albo dziurą do zacerowania. Kiedy widziałeś go ostatnio? Jakiś czas temu przyszedł z jakimś kubrakiem z Oltana i upierał się, żeby doszyć tam jeszcze jedną kieszeń. Było to trochę dziwne i miałem wrażenie, że przyszedł raczej dlatego, że chciał pogadać. Czemu się przebierasz, ale... Wiem, że to nie moja sprawa, ale dlaczego właściwie? Dlaczego się przebieram? Cóż, kiedy byłem mały, marzyłem, że jak dorosnę, zostanę Dopplerem. Ale zostałem krawcem i wtedy odkryłem, że dzięki strojom ludzie też mogą dać wyraz bogactwu swojej osobowości. Mogę jednego dnia być redańską hrabianką, a następnego oprychem z doków. To prawdziwa wolność. Aha. A ty nigdy nie chciałeś stać się choć na chwilę kimś innym? To chyba strasznie nudne ciągle być Wiedźminem. No, Mnie się jeszcze nie znudziło. co jak co, ale Wiedźminem nudne... Nie powiedziałaś mi, Aga, jak wgrywać brody, nie wiem. Dzięki za pomoc. Miło było poznać. Polecam się. Gdybyś kiedyś potrzebował nowych spodni albo kamizeli, wiesz, gdzie mnie szukać. No spoko. A w ogóle przecież ja mam... Wow, zaraz będzie 11, ale wbiło. Na Google jest zakładka w menu, opcje powinny być rozszerzenia. Aha. Aha, dobra, potem obejrzę. Postać, dobra. Art nie używam. Stepienia pancerza. Dobra, pójdę tym razem... To jest trzeci, pierwszy... Pójdę w znak, pójdę w... Igni. No, dobra. Akcji, nie, akcji w ogóle nie używam. Także tego nie... Dobra, co tu jeszcze jest ciekawego? W zasadzie nic. Czy ta Igni... Jest ten miotacz już mam? Beka. Baby pitły.
Powiedz coś po śląsku. Nie ma śląskiego słowa na dziś, a coś po śląsku. Coś po śląsku. Śląskie słowo na dziś. Nie, wymyślcie jakieś słowo śląskie. Grzebień. Grzeby? Nie słyszałem, żeby było śląskie słowo, żeby po śląsku grzebień był inaczej jak po polsku. Hasiok. Nie, no to takie popularne, bułka. A, srółka, bibułka. Nie. Sztrum. A w sumie, ale nie mam tego o takiego, tego pochylonego. Sztrum. Gardisztanga. Może być gardisztanga w sumie. Gardisztanga. Karnisz. Kuklok. Kuklok. Znany po polsku jako... Jak to było? Barabasz. Czy tam Judasz, nieważne. Śmiesznie w każdym razie jakoś bardzo. Barabasza! Ale jak usłyszałem Judasz, to skisłem. Dobra. Judasz Iskariota. Panie... Za późno na skruchę! Chcę się skruszyć, panie kapłanie. Jeszcze nie jest za późno na skruchę! Bu! Tak się rozgania niepożądane tłumy. Beka. Jak krzyczą. Ja nie chcę do mateczki Rosji. Bardzo nie chcę. Bardzo proszę mi zabronić. Kurde, jak mi w tym mieście to źle łazi. Faktycznie, coś jest dziwne. Bu! To jest numer. Padł na drzewach siedzieć, jak do miasta. Jak w Krakowie. Geralt, bansuj. Zbroja. Tak wygląda moja zbroja. Moja zbroja to jest napierśnik z Magdeira ulepszony glifem. Całkiem spoko. Na razie jeszcze przynajmniej kupnej widziałem lepszą kupną, ale miała gorsze wszystkie te odporności, także galotki też mam spoko, tropicielskie. Masz lepszą, ale ty masz, Aga, dużo wyższy poziom, przypominam. Dobra. No i pognałem za tym bratkiem aż do ogrodu. Trzymaj się z daleka. Mogę zostać Wiedźminką, proszę, Nie. proszę. Czego tu? Czarni, niedobrze.
Niedobrze. A, skłamie. Roza Far Atre mnie oczekuje. Mam jej udzielić lekcji fechtunku. Chodź za mną, panienka już czeka. U opierona mogą być problemy. Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz. Nie no, Ja no, też. no dyć. Panienka Roza to kapryśna bestia, a jak to będzie ostrza nie zna litości. Syna zabili, a teraz na Nie strasz, bo się zejstrasz. Drewniane. I uważaj, żeby panienki nie uszkodzić, bo się pan ambas za mną. Dobra, dobra. Z drewnianymi mieczami... Drewnianymi mieczami się prać? Cześć namiestnik, cześć Sambor. Fiu, bziu, o! Panienka Ty jesteś moim nowym nauczycielem? Fano sztuka. No, no. Tym razem tatko się postarał. Zaczniemy od drewnianych mieczy. Taki Muszę su- wiedzieć, ile jesteś wart. Suczy głos. Czy będzie z tego El Romance? Ej, ej! Ej! Welelej! Jej nie idzie! W ogóle... Jaki to ma sens? Walka, nie popisuj się! Co? Ja teraz troszkę wkulane. No kurę. Na co ci te dwa miecze? Nawet z jednym sobie nie radzisz. Na ciula. Jej nie idzie skontrować. No teraz Walka, nie troszkę popisuj w się. duping. No widzieliście to? Wygrałam! Co? Jak W tym to? mieście nie ma już nikogo, kto byłby w stanie mnie czegoś nauczyć. Właściwie nie jestem instruktorem szermierki. Nie? A kim? I jakim cudem się tu dostałeś? Jestem Wiedźminem. Szukam... Wiedźminem! Wspaniale! Zawsze chciałam poznać Wiedźmina. To takie ekscytujące. Co jest... Znaczy wiem, co jest ekscytujące. Niezmiernie, ale pozwól, że pogadamy o tym kiedy indziej. Cześć, merycyny lychy. Chciałbym zapytać o twojego nauczyciela retoryki, Jaskra. Nauczyciela retoryki? Dobre sobie. Retoryki to on miał na sobie. Cześć, Ale penetrator. zamiast tego grał, śpiewał i Czemu nie- wyobrażał sobie nie wiadomo co. Ale jednak łączyła ci z nim jakaś relacja. Jeśli relacją nazywasz to, że się za mną uganiał, to i tak nic nas nie łączyło. Moja siostra zabawiła się kosztem nas obojga. No, dość tego gadania. Stawaj, rewanż! Czemu mam streamować na Twitchu? Przecież ja nie streamuję na Twitchu od chyba... Ty jesteś... Nie pamiętam kiedy. Na co ci te dwa miecze? Nawet z jednym sobie nie radzisz. Dobra, tym razem jej wdupia. Walcz, a nie popisuj się! Haj! Na co ci te dwa miecze? Nawet z jednym sobie nie radzisz. Wreszcie mi się unik przydał.
Już przestał być przydatny. Walcz, a nie popisuj się! Dobra. Dobra. Na co ci te dwa miecze? Nawet z jednym sobie nie radzisz. Nie być tako mądro. A niech to. A! Może i nie jesteś instruktorem, ale mógłbyś nim zostać. Udzielisz mi kilku lekcji? A, zależy o czym mowa. Nie byłem w kuternodze Katarzynie. Przynajmniej Nie sposób jeszcze. odmówić, gdy dama nalega. O czym tak sobie szepczecie, gołąbeczki? Pytałeś o moje rzekome relacje z Jaskrem, prawda? Oto i sprawczyni całego zamieszania. Edna Faratre, największa mąciwoda na południe od Jarugi. Aha! Zaraz, to znaczy, że Jaskier was pomylił? No, zdarzało mu się, ale wtedy Roza szybko przywoływała go do porządku. Zamknij na moment swoją złośliwą buzię, siostrzyczko, i pozwól mi wyjaśnić. Edna wysyłała Jaskrowi liściki miłosne w moim imieniu. On w swojej próżności oczywiście dał się nabrać. A ja musiałam sobie potem radzić z zalotami podstarzałego barda. Rozo, miałam najlepsze intencje. Chciałam ci pomóc zrobić pierwszy krok. Widziałam, jak się rumieniłaś, kiedy recytował swoje pieśni. Zaraz ci tren wyrecytuję, jeśli natychmiast nie przestaniesz. Będę się prać! Spokojnie, żaden poeta nie jest wart tego, żeby siostry skakały sobie do oczu. Szczególnie tak marny. Chcę tylko wiedzieć, czy któraś z was widziała się ostatnio z Jaskrem. Może Edna, bo ja na pewno nie. Siostrzyczko, nie ważyłabym się umawiać z kimś, do kogo pałasz skrytym uczuciem. Jak miałabym pałać uczuciem do kogoś, kto cały czas wygłasza peany na temat talentu innej? Jeszcze nie zwariowałam. Co nilfgardzkie arystokratki robią w Nowigradzie? Najczęściej się nudzą. Nasz tatko jest dyplomatą. Poza tym ma w Nowigradzie mnóstwo interesów. Należy do korporacji handlowej. I wozi nas wszędzie ze sobą, a w każdym miejscu zatrudnia nam nauczycieli. I tak w Nowigradzie jego wybór padł na poetę Jaskra. A gdzie nilfgardzki akcent? obłubieńca To Rozy. powinien być śląski Edno. akcent. Edna to takie śląskie imię. O kim mówił Jaskier? Wiecie o niej coś więcej? To chyba jakaś poetka czy trubadurka. Oczywiście bardzo zdolna i niezwykle utalentowana. Zresztą kto go tam wie, mógł to wszystko zmyślić, żeby wzbudzić naszą zazdrość. Śpiewaczyna. Chyba skutecznie, bo od razu cała się zapaliłaś. Palę się do tego, żeby dać ci w nos, Smarkulo. Mówmy po ludzku. Po ryju. Bo bez pysk. Wspaniale się rozmawia, ale muszę wracać do swoich spraw. Miło mi było poznać. Zapraszamy częściej. Mogliby dać taką zbroję Nilfgaardczyka. Tylko wody. Ile tam jeszcze? O, niedużo w sumie. 350 trochę przeszło. Kesen, Qu'est-ce que c'est? Kurde, nie, przestańcie spoilować. Bo to też są spoilery wbrew pozorom. Keszkę w meszkę Chin. Ryszni, król Albanii. I tak dalej. Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiu-bziu. O! Fiut bździu raczej.
Biją! Ciekawe na Kero. Trubadury się zlękli. Biera wszystko. A tam jest jakiś handlarz. Podejdź bliżej. Oglądanie nic nie kosztuje. A jest co podziwiać. Masz przed sobą kolekcję słynnego maga Eramasa. Taka okazja trafia się raz na całe życie. Jak zdobyłeś ten zbiór? Nie słyszałem jeszcze o czarodzieju, który chętnie rozstałby się ze swoimi rzeczami. Eramasa nikt o zdanie nie pytał. Spalili go 2 tygodnie temu. Aha. Dziwne, że te artefakty nie spłonęły razem z nim. Łowcy czarownic tak po prostu pozwolili ci na odsprzedaż? A dlaczego mieliby nie pozwolić? To przecież zupełnie zwyczajne przedmioty o wartości czysto kolekcjonerskiej. Czyż nie? No dobrze, jak rozumiem, to nie są tak do końca zwykłe przedmioty. Plotka głosi, że niektóre z nich są zaczarowanymi kluczami. A wspomina może, gdzie znajduje się zamek, do którego owe klucze pasują? Niestety nie. Gdybym znał wszystkie szczegóły, sam bym się posłużył tą kolekcją. A gdzie mieszkał ten Eramas? Miał piękną rezydencję na wschód od Oxenfurtu. Jako że drogo sprzedał swoją skórę, dom jest zdewastowany. Pokaż mi swoje towary. Show me what you've got. Figurka jaszczurki, to się może przydać. Sprzedam sobie wszystko, co mi jest niepotrzebne. Nie ma tego dużo. Tanio skóry nie sprzedam. Właśnie. Czyste srebro, złoty pierścień. Srebrny świecznik. Chwistek to sobie wezmę do nosa. Fajki, sztuk 7. Kałamarz. Skóra z wilka. Topór. Skóra z jelenia. Zgnite mięso. Kwiaty. Dobra, kupię z tą jaszczurkę. A nóż się przyda. Glamyrę. Dobra. Bywaj. Nabiał i ciemne siły. Przyznacie, dziwny tytuł. Dla questa. Jakiś taki trochę, że tak powiem, jajcarski. Hehe. Fajno, kamienica. To willa baronowej Lavalette? A co się to obchodzi? Pani nie zadaje się z byle kim. Za wysokie progi, wiem. Dlatego przyszedłem do jej pokojówki, Molly. Nie zawracaj głowy. Baronowa właśnie wyjeżdża, zejdź z drogi. Przecież ja znam baronową. Geralt z Rivi pod moim domem. Tymi ręcami ją To nie ratowałem. może być przypadek. Witaj, baronowo. Witaj, generale. Masz rację, to nie jest przypadek. Nie sposób pomylić cię z nikim innym, ale żeby etykiecie stało się zadość, Maria Luisa Lavalette. O, generał cesarskiej armii zna Wiedźmina. A to niespodzianka. Ciekawe. Tak, mieliśmy okazję porozmawiać, kiedy cesarz wezwał mnie do Wyzimy. Czyżbyś podpadł Far Emreisowi? Far? Wtedy dawno byś nie żył, a więc łączą was jakieś wspólne sprawy. No ale nie będę cię wypytywać na ulicy. Przyjmiesz moją gościnę i powiesz, co cię sprowadza? Szukam dziewczyny o imieniu Molly, podobno tu pracuje. To moja pokojówka. W tej chwili jest tu mojej przyjaciółki Patrycji Wegelbud. A może Geralt wybierze się z nami? Spotka Molly na wyścigach.
Co o tym sądzisz, Wiedźminie? Masz ochotę zakosztować wielkomiejskich rozrywek? Ależ oczywiście, z rozkoszą. Cóż, jeśli jest tam Molly, No to w drogę. Jesteśmy na miejscu. Mój ojciec miał podobną rezydencję w Brugge. Jeździłam tam jako mała W Brugę. Chodźmy zobaczyć. Boże. Lubisz konie, Geralt? chyba tak. Wszystkie nazywam Płotka. Ta siwa to Cantarella. Klacz po Kahirze, czempionie z wolę. Siwy to ładny kolor, również dla koni. Ten kary to mój faworyt. Nemrod, czystej krwi Nilfgaardczyk. To Aż wygląda. dziwne, że ci nie zasalutował, generale. Znasz się na koniach, co? Zna się, to mało powiedziane, to prawdziwy ekspert. Konie są dużo bardziej szczere niż ludzie. Ciekaw jestem, jak sobie radzisz w siodle, Wiedźminie. Staram się z niego nie spadać. Ciulato. A co byś powiedział na mały wyścig? Nie po to tu jestem. Wiedźminie, nie pozwalaj się prosić. Jeśli wygrasz, dostaniesz moje najlepsze siodło. Wykonane w stolicy Nilfgaardu z pięknie wyprawionej skóry. No dobra. Dlaczego nie? Zobaczę, czy jeździsz na koniach równie dobrze, jak się na nich znasz. Dobrze powiedziane. Którego rumaka wybierasz, Wiedźminie? A dejcie Nemroda. Mówisz, że kary to twój faworyt. Zobaczymy, ile warte są nilfgaardzkie ogiery. Nie wezmę osobiście udziału w zawodach, ale obstawię zwycięzcę. Moim zdaniem wygra siwa klacz. W takim razie ja spróbuję swoich sił na gniadym Zerrikańczyku. Nie ma co zwlekać. Zaczynajmy! Patatajajajaj. Wszyscy gotowi? 1, 2, 3, 4. Badada, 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 będę pierwszy, będę pierwszy. Zaraz zażna konia. Badada, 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 badada. Koń się zmęczał. Naprzód! Dalej, Wiedźminie! Pokaż, na co cię stać! Pokaż na co cię stać, ale nie jeden raz. Ta, da, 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 da. Ile tu jest okrążeń tym koniem? Uwielbiam ten pęd wichru. To jest wiatr we włosach. Dalej, Wiedźminie! Pokaż, na Nie co mogesz mnie wyprzedzić, ale muszę dychnąć konia. Wszystko brzmi mocno dwuznacznie. Co za emocje! Piękne zwycięstwo! Dziękuję. Jak na człowieka, dla którego każdy koń to płotka, radzisz sobie w siodle znakomicie. Gratuluję. Należy do ciebie. Wyśmienite A siodło. teraz, czy mógłbym porozmawiać z twoją pokojówką, pani? No tak, Molly, przecież po to tu przyjechałeś. Molly No. to tamta postawna dziewczyna. Rozmów się ona z jest nią, a postawna? Jak będziesz chciał wracać z nami do Nowigradu, chętnie cię podwieziemy. Kiedy ostatni raz myłeś włosy? Coś nie bażo. Przybłęda z Temerii. Słuchaj, synek.
Jestem Molly. Podobno chciałeś mnie widzieć, panie. Mów mi Geralt. Geralt? Ten Geralt, którego Jaskier wyciągnął z tylu opresji? Ja. Oczywiście. Gdyby nie on, nie byłoby mnie tutaj. Opowiadał mi o waszych przygodach. Jak zagrzewał cię śpiewem do walki, jak okiełznał Keirana grą na lutni. Mówię Keirana dosłownie, gra- nie byłoby mnie tu, gdyby nie Jaskier. Przyszedłem o niego zapytać. Boże. Wiesz, gdzie się podziewa? To jest Niestety nie mam pojęcia. kłamca Nie widzieliśmy się od dawna. i łajdak. Pani baronowa nie pochwala naszej znajomości. Mówi, że Jaskier to leń i próżniak. Wyobrażasz sobie? No nie. Ale może jego siostra mogłaby ci pomóc. To taka miła dziewczyna. Siostra, jebana bole. Zdajesz sobie sprawę, że Jaskier nie ma siostry. Ależ ma! Widziałam ją przecież. Zabawne, bo wcale do niego niepodobna. Taka blondynka. Może mają różnych ojców. Matki pewnie też. Może. Ale widać było, że się o nią troszczy. Niósł za nią pakunki i w ogóle... Czy te jej pakunki to nie były przypadkiem bagaże? A ta dziewczyna nie była trubadurką? Tak, tak. Teraz mi się przypomina, że wracała z występów z Kowiru, ale utalentowana Z rodzina, ustępów. co? Niezwykle. I zapewne bardzo się kochająca. Jakbyś wiedział. Jaskier nawet napisał dla niej wiersz. Dla mojej cyraneczki, czy jakoś tak. Chciałabym mieć takiego brata. To ja już wiem, w to będzie. Pamiętasz swoją ostatnią rozmowę No z Jaskrem? tak. Oczywiście. Przyszedł pożyczyć pieniądze na barkę, Słucham? Na co mu była barka? żeby mnie wziąć na romantyczną przejażdżkę kanałami w świetle księżyca. Powiedział, że będą truskawki, takie wino z bąbelkami, że będzie mi śpiewać arię, ale potem już się nie widzieliśmy. Widocznie zdupczył mniejszym kosztem, a nie tam barka, wino, bąbelki. Pamiętasz swoją ostatnią rozmowę z Jaskrem? Oczywiście. Przyszedł pożyczyć pieniądze na barkę. Słucham? Na co Dobra, mu była przecież to barka? już dałem przed Żeby mnie chwilą. wzi- Dobra. Powiedział, Sorry, to już się rozkojarzyłem się. Dziękuję, Molly. czekaj, zanim pójdziesz, mam taką małą prośbę. Jaskier mówił kiedyś, że pokaże mi swoją kolekcję motyli, ale w końcu tego nie zrobił. A ja tak bardzo chciałabym je zobaczyć. Nie będzie trzeba go długo namawiać. On bardzo lubi pokazywać te swoje motyle. Wszystkim, jak leci. Och, to świetnie. Dziękuję. I powodzenia w poszukiwaniach. Cześć Ferbozu, witam cię. Cześć Umfatata. Witam. 150 będzie level? Nie, jeszcze nie. Ale tu to ślicznie wygląda. Tu oświetlenie jest masakracja. Ło, jak się to odpola normalnie na nowej karcioszce. To się chyba łobejsrom. Wiele jeszcze, troszkę. Kiedy ostatni raz myłeś włosy? Dobra, wracam. Są po drodze jakie pytajniki można. Jakaś wiocha jest. Zbieraj na Titana w SLI. Nie, co ty, nie mam takiej płyty głównej nawet. Żeby móc karty w SLI sobie robić, także akurat bez sensu. Nie no. Jedna 970 styknie. Myślę, że 970 ciągnie już wieśka na Uber, a przynajmniej na takich wysoko Uber. No. Przede wszystkim dużo pamięci, nie? Bo ta moja ma tylko 2 giga pamięci i przez to są takie ściny często.
I w GTA będę mógł wreszcie ustawić sobie wysokie tekstury, to tam... Na średnich to wygląda, no, mocno średnio. Teraz trochę mało ramu, chociaż no, ja myślę, że 8... No jakoś się zrobiło. Że 8... Pozdrawiam. Pozdrawiam! Myślę, że 8 giga ramu to na razie i tak wystarczająco. Dziadostwo! Ja miałem do wioski iść. W ogóle jestem buszującym... Dziękuję Butchers pięknie za kolejne złoty 69. Parszywy los. Co się dzieje? Co się dzieje? Jakbyś cebulę z olejem zajadał, to byś wybladły nie był. Biera wszystko. Zobaczymy. No drzewa się nie gibają tak mocno. W zasadzie w ogóle się nie giba. A włosy? Włosy nawet nie powiewają teraz. Krówsko. O. Ze zagrody pitu. Fajna herbata. Fajna herbata. Fajna zagroda. Ja czytam na live herbata na czacie i pierdzielę o herbatę. Co ten mózg? Jedziesz wątroby? Welelej, welelelelelej, welelelelelej. Nie czytałem wszystkich kartek w Nowigradzie. Muszę w ogóle do banku pojechać, mam tyle pieniędzy. Niespożytkowanych. Niewymienionych. Kiedy będzie nowa koszulka? No, jak będzie czas ją zrobić. Pamiętam, że wygrał granat ręczny i na pewno ten granat ręczny zrobię. Może nawet filmik na tubie o tym będzie. Badada, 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 badada. Czy jest szansa do donatowania przez PaySafeCard? No jest szansa do donatowania chyba tylko przez PayPala, ale można na przykład przez PaySafeCard można sobie kupić subskrypcję, z której do mnie idzie jakoś chyba 70%. Zaczerpnąłem dłonią. Gdzie ja tu miałem pójść? Dobra, to już idę tam. Ale nie, bo my tu wracamy do tej zagrody. Ja już chcę sobie sam pojechać tam, w sumie. A, bo wrócę z nimi. Weź. Aha, a to ile tam kosztuje? Aha, bo syp kosztuje 5, no tak. To przepraszam, $5.
Ale nie, to jest $5, to jest 15 zł, a nie 25. Kolejny przybłędy z Templi. Ci dam przybłęda te. Geralt, nie kompromituj się. Jadymy do domu. O, Geralt, jesteś. Chcesz już wracać? Tak. Do domu, do domu. Chętnie. Do Nowigradu jest spory kawałek, a w towarzystwie droga mija szybciej. Jestem tego samego zdania. A więc ruszajmy. No i jesteśmy na miejscu. Dzięki za towarzystwo. Jak 91 ja. I wzajemnie. Do zobaczenia. Dobra, kolego. Noc zapadła nad nilfgaardzkim firmamentem. Że czarny malowany. No przecież jest nawet o tym piosenka. Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, z Nilfgaardu wybierani. Nie? Tak to leciało. Wyobraź sobie, że wczoraj moja służba przyłapała jakiegoś oberwańca, jak grzebał w śmieciach pod domem. Zleciało się do miasta biedoty z Welen, to tak się kończy. Tacy mądrzy. Zlękli się. Idzie tu zleś, idzie. A co tam je? Jak czarni na magię, ja. Wyśmienite końskie siodło. Ej, mam lepszy miecz. Skąd ja go wziąłem? Tylko, że ten ma tutaj... Tylko, że ten ma tutaj dwa te... O, krytyczne trafienie, a nie, to ja sobie dam to i... Ale co to jest za tego? 0 siła ataku. Dodał mi 0. O co to chodzi? Muszę jaskółkę przyjąć sobie. Ja nie wiem, trzeba będzie skraftować. Kiedy kupujesz fix GTX? Chyba dzisiaj. Ja potem pokażę wam tam oferty, którymi jestem zainteresowany i chętnie wysłucham waszej opinii. Oczywiście, jako prawdziwych Polaków, zawodowców, specjalistów od wszystkiego. Ktoś nałożył iluzję. Nie lubię bab wodnych. Ajajaj. Karamba. Naszli mnie, otoczyli mnie. Baba z 12 levelem to troszkę ciężko.
No. Dobrze, zrobimy tak. Biały miód dla dziewczyny. Czemu ja nie mogę użyć niby? Przecież... Nie mam jaskółek. To o co chodzi, że nie mogę ich skraftować, wytworzyć? Dobra, najpierw zjem to. Butelka wody, musisz medytować, odnawiają się. Nic się nie odnawia. Na tym poziomie trudności, co ja gram... O, jak ładnie. Nic się nie odnawia. To jest poziom dla hardkorowców. Jestem hardcorem. Dobra, babę to najłatwiej z igni. Znaczy, z akcji. Chciałem powiedzieć. Powinienem użyć razem na kalenie. Aha, o to chodzi, to dobra, to tak to idzie. Nej! Papa! Geralt! What have you done? Baba z wozu. Koniowi. Koniowi leksiej. Wyciąg z baby, wywar z baby. Co jeszcze? Co jeszcze mnie tu spotka wesołego? Ale jesteś paskudny. Zaraza. Geralt tak o tej paskudności, a sam piękny jak pyron, nie? Jak z żurnala. No i zaraz umrę. Albo jeszcze nie. No pa! Jaki miglans. Ja nie żyję prawie. Medytnę sobie. No i dalej nie mogę. Czemu nie mogę jej robić? Aha, bo to tak działa, że... już czaję wszystko, że to się same odnawia. Dobra. Teraz to pochytałem dopiero. Utopki to już mu mogą. No tak, ale nie utopki na takim poziomie jeszcze.
Trzeba będzie sobie to naprawić wszystko. A, niedługo level. Jak ta jaskółka wolno leczy, masakra. Ale jaja. Cześć, czarny syn Grzegorza. Witam cię. W ogóle ten Nowigrad to taki trochę jak Bytom, tylko... Co za różnica? Bu. Duża. Popłoch. Wśród gminu. Cześć, Black Crouch. Przepraszam, szukam Marabelli. To ja. Proszę zaczekać na zewnątrz. Prowadzę lekcję. No dobra, ja jestem kulturalnym Wiedźminem bardzo. Zaczekam. To nie potrwa długo. Otóż dzisiaj nie przyjdę. Das dauert nicht lange. Siwe włosy jak moja Bo szczur babcia. go ugryzł i dostał gorączki. A w co go ugryzł? Bardzo go boli? Umrze? Od szczurów się nie umiera, głupia. Umiera się. Kiedyś widziałam, jak łowca czarownic powiedział do jednego pana: ty szczurze, a potem Bardziej go Bobrek. A co, Bobrek to nie Bytom? Koniec na dzisiaj. Zabierzcie swoje rzeczy i do domów. Do Mam widzenia. dyć Bobrek to ty się Bytom. Wujcio to jeździ z cyrkiem, Ciekawe, bo czy umie szczurołap połykać miecze. wyzdrowieje. Też umiesz? Połykać Nie. miecze, ja myślę, że ta pani też umie łykać miecze. Mama mówi, że jak biedaka Nie jeden choćby miecz już kaszel łykła. dopadnie, to tak jakby... Możemy porozmawiać? Słucham, o co chodzi? Wiem, że widziałaś się niedawno z Jaskrem. No tak, to było najnudniejsze popołudnie mojego życia. Czytał ci swoje wiersze? Nie, oglądaliśmy Atlas Grzybów. Może. Wiesz co, nawet nie próbuję zgadywać, co mu chodziło po głowie. Grzyb! Interesowały go pleśnie. W momencie, kiedy zdjął rękę z mojego kolana i położył ją na rycinie pędzlaka, zrozumiałam, że nasz związek nie ma przyszłości. Bogę. Czy ten Black Crouch, ja ci napiszę usprawiedliwienie, spokojnie. Widywałaś Jaskra po tej przygodzie z grzybami? Nie, nawet pomyślałam o tym, żeby dać mu jeszcze jedną szansę. W gruncie rzeczy on ma złote serce, tylko potrzeba mu więcej dyscypliny. Ale już nie wrócił, więc pomyślałam sobie, że jak nie, to nie. Nie, to nie. Nie słyszałem o Herkulesie z Bytomia, ale słyszałem o świetliku z Bytomia. Co tam jest taka bytomska legenda, nie? Że babka z dzieckiem gdzieś szła i się zgubiła w lesie, chyba w Miechowicach. I on tam z tą cygaretą, nie? I one patrzą tam na ten ogień i one za nim poszły i on je zaprowadził do domu. Taka legenda. I ten chłopek stoi na Dworcowej, taki dynkmal. Znalazłem u Jaskra wiersz na twój temat. Wynika z niego, że jesteś niezwykle utalentowaną osobą. Tak? Pisał coś o moich wierszach? Zawsze fascynowały mnie konie i zawsze pragnęłam opiewać piękno tych szlachetnych zwierząt. Widziałeś u Jaskra jakieś próbki? No to tylko wprawki, ale jestem ciekawa, co o nich sądzisz. A, nie, nie widziałem. Hajda! Bicz rozwinęła, centkowany kręty, wiśta z bicza trzasnęła i ściągnęła wodze. Ogier był tancerzem między jej udami. Stanął pod nią dęba, po czym zarżał srodze. Podtekst. Niestety nie znam się na poezji. Erotycznie mocno. Dobra, Ida raus. Dzięki za pomoc. Wszystko, co że chciał wiedzieć, już wiem. Bez to... Ida stąd. Mamo, gdzie jesteś?
Cześć Mario, Hanysku, cześć Gorolku, Gorolicku. Gorole do szole, albo nie wyda tych. Kotek! Idzie pohalać. Geralt, no pohalej kotka, no! Halt! Halt! Daj się pohalać. Nie ma takiej opcji, a jakby tak... Nie! Co ja zrobił? Pana! Ja teraz będę mógł spać? Ja zabił go! Nie, aż mu flaki wyleciały wszystkie na wierzch. Ło, a to się zje przynajmniej. Rest in piss. Don't take a piss, pal. O, pan Vigo. Chyba po brynie. Nie wyszło mi. Lewitujący wieprz! O! To ino w Nowigradzie, patrzcie! Ktoś bardzo nie lubi elfów. To niesamowity fenomen! Spotykany jedynie w tej części świata. To cud! To prawdziwy cud! Ale jaja. Yippee-ki-yay, motherfucker. Aha. Geralt z Rivi? Wiedźmin zwany Białym Wilkiem. Nie. Jesteś oskarżony o obrazę uczuć religijnych. Mamy rozkaz zabrać cię na przesłuchanie, ale wpierw oddaj broń. Cześć imienny. Przepraszam, ale nie mogę jej oddać, bo to są moje ostatnie szpitloki. Po moim trupie. A mówiłem ci, nie nabierze się. No trudno. I tak się go ubije, tylko wyzwanie będzie większe. Ja. Prawił o czarodziejkach i wiedźminach. Przed wiernymi upokorzył. Cześć Siwencjusz, bardzo dziękuję za donata. Sakramentu. Ostatniego namaszczenia. Ostatnie namaszczenie! Ostatnie namaszczenie się nie daje przed śmiercią, ino żeby wyzdrowieć! Co to za stereotyp? W ogóle Siwencjusz nie umie cię znaleźć na Steamie. Te. Uważaj se. Uważaj. Namaszczenie chorych, właśnie. Namaszczenie chorych przecież jest. Ale jaja. Ło, ręka mu odleciała. No szlagen. No. Level. Kanapka z pieczonym kurczakiem, akurat. Patrzcie, w dupce level. 12. Level. Joachim. Level. Mogę już iść w następne. Dziarsko. Mogę tak 2, 4.
Zgadza się, dobra. Wyleją mutagenów. O, panie. Łopana. A ja by to tak jakoś... Joby jakoś tak to słonacu. Jakby se tutaj zrobił te odbijanie strzał i joby se to zrobił tak i tak. Ha! Teraz a tak było wiele. 15. No i gryfnie. Jest całe jedno skrzydło zrobione. I to można teraz boostować sobie na przykład. Ale to jest mniejszy czerwony mutagen, a ja by mógł zrobić... Zaraz, siwe... Dobra, siwenic już, okej. Ja by mógł chyba zrobić... Czerwiony! No pra! I teraz patrzcie. O! Odjebane perfekcyjnie. Tak to się robi. Pięknie. Bardzo dobrze. I tu potem będzie się szło w te ewentualnie i jest ok. Jeszcze, no dobra. Cudownie. GG. Very well played. Tylko u mnie promocja, jeden zakup w cenie 2. Pana Handlung. Najlepszy skład towarów w Nowigradzie. Proszę się nie pchać, dla każdego starczy. Przecież się nie pcham. I bardzo dobrze. Kultura osobista ponad wszystko. No, Kultur muss sein. Zobaczmy. Zowdy tak godą. Sprzedam ci miecz i sprzedam ci... Nie! Nie. Ci nie sprzedam. Sprzedam ci końsko skóra. Mam 2000. Dużo. Bywaj. A co za siodło? Ale te siodło ma być. No. Szans na odcięcie kończyny, a to jest dodatkowe doświadczenie za cios kończący w walce z ludźmi. Ja to już wolę to chyba. No. Super bełty. A ta kusza jest cianko, masakra. Dobra, zrobię to zadanie i idziemy zobaczyć do tego łonego. Czy nie robię jakieś nowe, fajniste pancerze, a insze dupsy. Co tam, Pusia? Tęskniłaś za Zoltanem, staruszko? A to jest ta papuga! Nawet wody nie wypiłaś, no. Co jest takie wice robi? No powtórz. Dobry Krakers. Dobry. No, jesteś nareszcie. Poznałeś już moją Pusię? Lada dzień zacznie gadać. Feldmarszałek Duda, mi się to też z tym skojarzyło. Ogólnie jest no tak, to jest sowa, ale... Mamy następczynię feldmarszałka Dudy? Twojej papugi? Skąd ją wziąłeś? A, kupiłem na aukcji po jakimś czarodzieju. Łowcy czarownic wespół z wiecznym ogniem się na niego zasadzili i wykurzyli biedaka.
potem wystawili na sprzedaż jego rzeczy. A że akurat tamtędy przechodziłem i zobaczyłem sobie. No tak, nie sposób było się oprzeć. A no nie sposób. No ale teraz Jaskier Ja bym jest się sam nie najważniejszy. mógł oprzeć. No, jak poszło? Dowiedziałeś się czegoś? Dziewczyny nie widziały Jaskra od dawna. Twierdzą, że dziwnie się zachowywał i ponoć spotykał się z kimś jeszcze. Ale tajemniczej wybranki nie ma na mojej liście. A co to za jedna? Jakaś blondynka z Kowiru, podobno trubadurka. Chyba na imię ma Cyraneczka albo jakoś tak. A, no to wszystko jasne. To Pryszcilla, tak, to musi być Pryszcz Illa. Czemu nie było jej na liście? ona. Wiesz, z tą Pryszcillą to jest inna sprawa. Jaskier się chyba w niej duży. On się duży w co drugiej. Jakby to wytłumaczyć? Kogo Jaskier kocha najbardziej? Siebie. No właśnie. A ona jest jego wiernym odbiciem. Aha. To spoko. Cóż mogę rzec? Trafiła kosa na kamień. A nawet na głaz polodowcowy. Jakie metafory Dziewczyna rubę. naprawdę namieszała mu w głowie. Musimy z nią porozmawiać. Pryszcilla współpracuje z trupą Renard i Lisy. Póki są w mieście, co wieczór daje koncerty w zimorodku. To co? Czeka nas wieczorek z poezją. Prawdziwą poezją, Geralt. Zobaczysz. Zobejrzysz. Cześć Minus, witam cię. Idziemy na wieczór poetycki. No ale czuję się jak za szkoły. Rozpędziłem tłum bachorów. Nie gromadzić się. Badadam, badadadadadam, dadam, dadam, dadam. Arr. Jaką zbroję robisz? Nie wiem jeszcze, zobaczę sobie. Wszystko wielka niewiadoma, ta jest na razie spoko, ale... Potrzeby rosną. Pijaczka. Ziarnko do ziarnka uzbiera się miarka. Jakie mądrości ludowe tu padają. Raz się najebałem, że z uszu mi krew poszła. Dobra, muszę sobie medytnąć. To nie to oczywiście. Nie mogę. Trzeba na placu. Po to płacę podawki, żeby mi tu tacy... Dzień dobry. Dobry. Meditation scarification. O, jesteś już. Chodź, siędziemy gdzieś. Zaraz się zaczyna. Fano bałałajka.
poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż w zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Za wilczym śladem podążę w zamieć i twoje serce wytropię uparte. Przez gniew i smutek stwardniałe w kamień rozpalę usta smagane wiatrem. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Nie wiem, czy jesteś moim przeznaczeniem, czy przez ślepy traf miłość nas związała. Kiedy wyrzekłem moje życzenie, czyś mnie wbrew sobie wtedy pokochała? Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Geralt filsy mocno. Fajne to było, ale czemu to takie przerwy były, tak że cały dźwięk się urywał, nie? I w tych handszułach. Ja go znam! To on mordował temerskich chłopców w Białym Sadzie! Cichaj, kobieto. Przyszliśmy tu na koncert. To morderca? Jest wojna, a na wojnie ludzie giną. Idźcie kusić się gdzie indziej! Noż co za chamstwo, znowu burdy i Noż awantury. co za A chamstwo. mówiono mi, że to porządny lokal. Jak znam Geralta, dupę komuś ratował, nastawiając karku. Kogo ratował? Ludzi mordując! Nie daj się sprowokować. Idźcie awanturować się za drzwiami! Chodźcie! Troszkę kultury. Cisza! Ja chcę posłuchać muzyki! Stolica kultury. Kurwa mać. Trochę kultury w mordę jebany. Pozwólcie, że was sobie przedstawię. Oto Pryszcilla, alias Cyraneczka. Równie piękna, co utalentowana. A to... Geralt z Rivii, wiem. Jaskier dużo mi o tobie opowiadał, a ja chętnie słuchałam. Nie dziw się, to przecież taki wdzięczny temat do pieśni. Wiedźmin zakochany w czarodziejce. Czy powinnam raczej powiedzieć czarodziejkach? Se uważaj. Widzę, że Jaskier nie pominął w swoich opowieściach żadnych szczegółów.
Może w takim razie powiedział ci też, gdzie go szukać. Bardzo zabawne, doprawdy. To do widzenia. Nie tutaj, chodźcie za mną. Co za konspira. Rozumiem, że jest jakiś powód dla tej konspiracji. Całkiem dobry. Kiedy ostatnio widziałam Jaskra, mówił, że planuje skok na skarb Ziggiego Roywena. Motyla noga. Motyla noga Tomka Więcej Mazura. go już nie widziałam. Jaskier i skok na skarb. Już prędzej bym się spodziewał, że wybierze życie w celibacie. Prawda, jak raz zapomniał zapłacić za wino w Passiflorze, to potem 3 dni nie spał z nerwów. No to co mu odbiło? Miał jakieś długi do spłacenia? Mówił, że musi komuś pomóc. Sprawa niecierpiąca zwłoki. Tak to chyba ujął. Rozumiem, że nie podał imienia tego kogoś. Nie, ale znając Jaskra, chodziło o tę kogoś. Pewnie szczupłą i z obfitym biustem. Duże cycki, podstawa. Mój kamera zamiast gadać w lipcu jada na wycieczkę do Sosnowca. Goda w lipcu, jedna wycieczka do Czarnobyla. No to w sumie za jedno. Zakładam, że skok się nie udał. No, nie wrócił tu w złotej karocy obwieszony klejnotami, więc chyba nie. Pytałam o niego, ale wszyscy nabrali wody w usta. Słyszałam tylko, że zrobił jakąś awanturę w siedzibie Skurwiela Juniora i że jego ludzie gonili go potem przez całe miasto. Skurwiel Junior. Skurwiel Junior. Tego też nie kojarzę. Największy chuj w Nowigradzie. Znaczy się, nie dosłownie, tylko... Tak zakładałem. Zalazł ci jakoś za skórę? Zalazł całemu miastu. Należy do 4 ludzi, którzy trzęsą miejscowym półświadkiem. Razem z Ziggim Royvenem właśnie. Ale ten Tasakiem Ziggy i to królem żebraków. Niezły numer. Dobrze chociaż, że Jaskier nie Skądś zadarł go z kościołem kojarzę? wiecznego ognia. Dopiero by było. I znów muszę ratować Jaskra. Chyba go poproszę, żeby wykupił jakiś abonament. Wiesz, jemu teraz nie jest do śmiechu. I mi w sumie też nie. Spokojnie, Skryba Dijkstry. Tak, to może być to. Nie mam pamięci do postaci z Gdzie ich książek znajdę? niestety. Skurwiela to nie wiem, ale Royven ma własne łaźnie. Tylko uważaj, to niebezpieczny typ. Ja też. O. Nie wątpię. Ale Jaskier to już nie ta liga. Dlatego proszę, pośpiesz się i daj mi znać, jak tylko się czegoś dowiesz. Dobrze. Raczej na nic się tu nie zdam. Wracam do szałwi. Nakarmię pusie i będę Bez czekał. pracy nie ma kartaczy. Kołaczy, babo, kołaczy. Albo kołoców. 800 punktów. To w pieruny. To już zaś bez mała zarobiona miał 13. Już się zabija. Zabił się bez mała. Powinni nam wypłacać dodatek za służbę w taką psią pogodę. Ja to chyba już bym się zdarł. Wszystko to sprzedam na Zipcichu. Kaj sam jest... O. Tam. Cześć Kategat Szary. Kategard. Przepraszam. Żeżech z z Kategarta zrobił Kategata. Co? Co? To są lepsze galoty od moich? 28. Joto dupca. Joto biera. Teraz trzeba wymontować ten łon i do tamtych wrazić.
Stos, to cię czeka. Stos. Chłosta. Nerwosol. W ogóle tutaj jak pokazywali prezentację, to tam okręt wpływał i tak dalej, a teraz nic nie wpływa. Oszukali nas. CD Projekt jak mogłeś. To już nie jest... To się nie da grać. Taka zła gra to jest. Powiedział, że to pomyłka, że to pierogarnia. A Jonas zarzekał się, że ten miecz to robota Hattoriego. Na gwarancji. Ale Dobry. Co tutaj można dostać? Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam. a niech mnie. Wadgern w moim lokalu. Nie może być. Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem? Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni? Machakamska robota, co? Będzie ze 40 cali. 40,5, ale i tak jestem pod wrażeniem. Fachowiec widzę. Ha, dyć! Jestem Abe Har-Hattori, były mistrz Abe miecznictwa, Har-Hattori. obecnie garmarzu. Garbarzer. Geralt z Rivii. Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka? A wolałbyś mieczyk. A może pierożka? To on ręką pieroga je. Dobre. Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić? Może pierożka? Nie. Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś? Ha! Nie sądzisz, że 3 miecze na plecach to będzie przesada? Ha! Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem? Szczerze mówiąc, rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem. Gdyby nie ten chędożony Van Horn... Nie wiem, o czym mówisz. Nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś. No, konkret. Nie pierogi. Sporo tych mieczy i to nie byle jaki. Dzięki. Zostawiłem sobie kilka sztuk na pamiątkę. Szkoda, że już się tym nie zajmujesz, bo chętnie bym wymienił swój sprzęt na taką stal. Dlaczego ktoś z takim potencjałem babra się w cieście? Bo to lepszy interes jest. Ale przede wszystkim bezpieczniejszy. W garmarzu nikt nie znika, ani nie zostaje kaleką. Rozumiem. Ktoś kontroluje nowigradzki rynek kowalski. Oficjalnie nie, ale wszystkie dostawy przechodzą przez Ernsta Van Horna, a on ponoć często grywa w karty z Tasakiem. Aha. Kim jest ten Ernst Van Horn? Zaczynał skromnie, miał mały warsztat w dokach. Był jednak bardzo ambitny, wiedział, że nie może konkurować z innymi miecznikami na poziomie warsztatu, to szukał innych sposobów. Innych? Tutaj kogoś obrzucić błotem, tutaj wykupić długi za bezcen i przejąć, a jak trafiło na chędożonego nieludzia, to donieść władzom, że jest hawekarem. Hakerem. Rozumiem, że właśnie w ten sposób się ciebie pozbył. Po Nilfgaardzku. Nie poddałem się bez walki. Chodziłem do ratusza, pertraktowałem, okazało się, że bez sensu. Był już wtedy pod ochroną Tasaka, a w Nowigradzie mało kto się porywa na Tasaka. Nie ten knefel. Tutaj Rozumiem. Nie próbowałeś się z nim dogadać? Z Van Hornem? No coś ty, to kawał bezwzględnego gnojka. Albo grasz według jego zasad i płacisz mu procent, albo cię nie ma. Nie mocie! Rozumiem. Ale wiesz, nie mogę narzekać. Pierogarnia daje świetny dochód, tylko że... Tęsknisz za miechem i kowadłem. Nie próbowałeś załatwić dostaw z innego źródła? Wszystkie kontroluje półświatek. Jakim ja jestem partnerem do rozmów dla tych bandytów? Chociaż... A może gdybyś ty pomógł mi z dostawami? Czemu nie? Mam ci załatwić dostawy niby skąd? Wystarczy, że poszedłbyś ze mną na spotkanie. W charakterze ochrony.
Swego czasu w sprawie dostaw żelaza pertraktowałem z człowiekiem króla żebraków. No tak, on raczej nie przejmuje się embargiem Tasaka. Tylko że on żądał jakiegoś chorego procentu. Ale może mógłbyś mi pomóc w negocjacjach? Spokojnie. Nie chcę nic za darmo, dogadamy się. Mógłbym na przykład wybrać sobie coś z tej kolekcji. Zapomnij o tych śmieciach. Wykuję ci miecz, którym będziesz mógł zabijać bogów. No nie wiem, nie chcę się mieszać w sprawki nowigradzkiego podziemia. Naprawdę, przydałaby mi się pomoc kogoś takiego jak ty. A temu sukinsynowi należy się nauczka. Będę twoim dozgonnym dłużnikiem. Chcesz? Chcesz zbroję płytową? Załatwię ci. Może trebusz, katapultę. Trebusz by się przydał. Ciągnąłbym ją końmi za sobą. Zgadzam się. Ustaw nam spotkanie. Doskonale. Spotkajmy się po zmroku. Przy żurawiu w dokach. To może być fajne zadanie. Może nie będę musiał płacić za sprzęt. Byłoby spoko. Padadadadadadada. Ciekawa pogoda, nie? Padadadadadadada, padadadadadadada. Nie. Tutaj stosy ledwo dopalone. Wieczny ogień nas prowadzi, wieczny ogień nas nie zdradzi. Ale nie, czemu ja tutaj idę? Miałem tu namierzone Zigiego Roywena, ja tego nie chcę. Żyjecie, czaty? Co żeście tak zamilkli? Mogę sobie już robić kota pomału. Aga szuka pracy. Dobrze. A, to jest za trudne do mnie. Nawiedzony dum mógłbym zrobić. Nawiedzony dum. Dum 3. Nie odpowiadasz na pytania. Jakie pytania? Ktoś zadawał pytania? Nie widziałem żadnych pytań ostatnim czasem. Co z tą Polską? Odpowiadam, no nie wiem. Czekamy na zaprzysiężenie nowego prezydenta. Zobejrzymy, co się będzie działo. Może będzie jeszcze weselej jak jest. A to chyba... Tak pięknych okolicznościach. To chyba niemożliwe. Co ty se kurwa myślisz? Nie, nic, przepraszam, nic, będę grzeczny. Będę grzeczny. Jakieś kofry. Właża. Przecież chciałaś warkocze. Ale nie, żebyś szarpała! Bez szarpania nie ma warkoczy. To ja już nie chcę. Czy na laptopie... Nie wiem, czy pograsz. Hopcze, nie mam laptopa, nie gra się na laptopie, no. Laptop do grania to raczej nie, ale specyfikacja wydaje się dość mocna, także coś tam pograsz. Dlaczego Łęcka była dziwką? A ja nie uważam, że była dziwką, no co tam, że dawała... Przecież nie brała za to pieniędzy, także...
Skumplowali się. Witaj. Nie wiedziałem, że mieszkacie tu razem. Kiedy mi powiedziałeś, że to Sara była odpowiedzialna za moje koszmary, postanowiłam sprawdzić, czy diabeł rzeczywiście jest taki straszny, jak go malują. Przyszłam tu, ale zamiast diabła spotkałam Sarę i... nie wiem, jakoś od razu przypadłyśmy sobie do gustu. Dawno temu ludzie zaczęli wyznosić miasta, żeby odgrodzić się od świata pełnego potworów. Nigdy nie wyzwolili się od strachu przed stworzeniami, które mogą się ukrywać wewnątrz kamiennych murów. Ale w rzeczywistości to nie mury zapewniają bezpieczeństwo. Dom wcale nie oznacza miejsca, w którym można zamknąć się na klucz. Żeby znaleźć prawdziwy dom, czasem trzeba przejść długą drogę. To była lekcja moralności Wiedźmina, Geralta. No ciekawe. Ciekawe. No bardzo ładnie, że się kolegują. Dobrze, to jest... O, patrzcie jak tam się kopci. Normalnie to jest richtig śląski landschaft. Tak kiedyś się kopciło nad Bytomiem, nad wcześniej Rudychany spa. Kiedyś się tak kopciło nad Rudą, nad Bytomiem. A teraz nic. Nawet kamienice takie trochę podane. Bytomsko... No na Rudzie to nie wiem, Ruda, ale takie... No, to... Coś takiego. Ej ty, do ciebie mówię. Tu tak ci nie chlupie? To by ze... A nie zanosiła się. Czy ci nie chlupie? Cześć Tirax Tadorel. Coraz trudniejsze te niki się robią. Dzięki Siwencjusz za wciąż wspieranie mnie. Ty chyba masz za dużo pieniędzy. Przyznaj się, co ty robisz. Ty chyba jesteś albo ruski oligarcha, albo magnat naftowy z Arabii Saudyjskiej. Dało i się rozpada. Rozpadało się. Może ty jesteś Andrzej Duda. W ogóle nazwa Nabiał i ciemne masy jest dziwna na questa, no ale zobaczymy. Wczoraj 2 dniówki, żeś dał. To fajnie se tam robisz, cokolwiek se tam robisz. Patataj, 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 sarenki! Patataj, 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 patataj. O pana, a ty... Rwie mnie w rowie. Cześć, critters. Critters. Creatures. No koniu, jedź! Nic nie widzę, efekt iście BF-owy. Teraz wolniej. A mój koń. Co to za Jeszcze haja? jeden? Ty też wracaj do siebie.
Panie, ulituj się nad nami. My nie mamy dokąd wracać. Dla nas tylko Nowigrad albo śmierć. Mam was dosyć. Wynocha stąd, bo każę wziąć was na miecze. Będziemy się pizgać. Wyglądają na zdesperowanych. Przepuść ich, co ci szkodzi? No kurwa mać! Ile razy będę powtarzać, że mam rozkaz zawracać każdego, kto nie okaże glejtu? No... Dobra, nie wiem. To jest tak... No płacić nie będę. Zrobimy to siłą. Przepuść ich, bo się pogniewam. A co to, grozisz mi? O nie! Tak nie będziemy rozmawiać! To koniec! Brać go! O kurde. O kurde. Chyba, że zdupcył. No. Nie walczyć z zawodowymi żołnierzami. Tyle pieniędzy trzeba ich było jednak kupić. Nie, jak mi to sejwło, mater dejo. No, spalę was. Ten się nie bronił. Grzesznik pierdolony padł. Będziesz cierpiał. Geralt, ty w ogóle nie... Nie blokujesz nic. Czemu on nie blokuje? Ja się z Radowidem kumplowałem i aż głupio... Ja. No ja wiem jak się robi bloki, ale coś nie wchodzą. No i właśnie o to chodzi. Właśnie, akcji go. Dobry pomysł. Umarnął. Borocek. Nowigradzki miecz długi, a... spoko, znaczy duży damage, ale... W sumie, a może? Ten ma więcej efektów, no ale ten jest mocniejszy sporo. No nie wiem. Nie, no zostawię ten. Potem mi wykraftuje coś tam ten pan ładnego. Kiedyś. Someday. No.
Koń do mnie. Jak się nazywał hostel naprzeciwko targów poznańskich? Kurde, nie pamiętam, ale to jest bardzo dobre, bardzo go polecam. Najbardziej pozytywny Hanys na YouTubach? To dobrze, to bardzo, bardzo dobry tytuł, bardzo mi się podoba. Zwolnij, chłopie. A co tam się dzieje? Zaś będę dopalić? Co tu się dzieje? Co się dzieje? Nie wasza rzecz. O, już widzę, że będzie przyjemnie. Wyglądacie, jakbyście potrzebowali pomocy. No bo tak po prawdzie to potrzebujemy. Stwory jakoweś nam się w stodole zalęgły. Zastawiliśmy wejście, ale długo tak nie damy rady. A biada nam, jak się uwolnią. Bogaci nie jesteśmy, ale zapłacimy, jak plugastwo wybijecie. No dobra. Spróbuję wam pomóc. Wpuścimy was do stodoły, a jak już będzie po wszystkim, drzwi otworzymy. Szybciej, panie Wiedźmin, bo się wydostaną! A, gule srule. Ale poziom wysoki. Kurde. Kurde. Aj. Chyba przyjdzie mi umrzeć. No. O, takich danych moich nikt nie podaje. To są informacje... Nie no, 14 kończę w październiku. Z ryja taki stary, bo zmęczony życiem. O pana, dobra, zrobimy to. Nochmal. OBS. OBS jest kisły. Ciekawe co poprawią jeszcze przy tym patchu 1.5 oprócz tego, że AZ będzie gra działała. Ciekawe. Karsten. Dobra, te upiory to są trupojady. Cześć Scooby. Czyli nałożymy sobie miecz na trupojady. A co będzie, jak wyleżą? Co tu się... Nie. Wyglądać... No bo tak po prawdzie... Stwory jakoweś nam się w stodole zalęgły. Zastawiliśmy wejście, ale długo tak nie damy rady. Dobra, pomaga. Spróbuję wam pomóc. Wpuścimy was do stodoły, a jak już będzie po wszystkim, drzwi otworzymy. Szybciej, panie Wiedźmin, bo się wydostaną! Ile godzin gram? Jakieś 22, 23. Prawda, w ogóle nie ten znak, co chciałem. Troszkę się podtrułem jeszcze do tego. No, wyraźnie
generalnie Już po wszystkim, otwórzcie drzwi. poszło lepiej. Robota wykonana. Ło, jaki ryj! Jest. Modification, To wasza scarification. Dzięki za pomoc. Bywajcie. Struł się. Król Albanii. A, niedługo level, w sumie 600 punkcików, 13, dobrze idzie. Szeremere, chociaż też osztarasz. Aż niż, ty kurwa szwasz. Może mu się gęba zmieni? Nie, bo on umrze. Nie chcę, żeby umierał. Dobra, a ja bym sobie zrobił... spal, to jest jeszcze troszkę za to byłem za słaby. Że zrobiłbym sobie rynsztunek. A to jakieś podziemia, wyspy, to ja chyba jednak podziękuję póki co. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedno zlecenie na potworki. Dalej. Można wieśka zaćpać, można umrzeć z przedawkowania eliksirów, jest to śmierć okrutna. I ha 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 ha. Hej! Kup się klej. Ty Stechu próbowałeś? Nie próbowałem. Spróbuję. Gdzieś tu miałem fistech. Fistech. Jak się bierze? Ej, nie idzie wziąć fistechu. Bez sensu. A w jedynce szło wziąć fistech. Łe, głupio. Już mi się Wiedźmin nie podoba. Może trochę. Wiedźmin, ło. Uważaj. Bajtel. Uspokój się, bo... Pado. Siwy. Czy postanowiono jaką grafikę? Zaraz wam pokażę jakie opcje rozważam. Wracaj skąd przyszedł. Ida go ogolić. Witajcie, panie. Czego wam trzeba? Masz brzytwę i nożyczki? To dobrze. Ostrzyżesz mnie. Gulta broda. Chce być młody i piękny. Cześć kudłaty. O, no teraz to normalnie, żebrowski.
No to całkiem normalnie inny człowiek. Jakoś tak, taki ogolony, jakoś tak bardziej Geraltowy, bo z tą brodą to taki trochę... Jak nie Geralt. Wygląda jak ten wiking z filmu o wikingach. Takiego, co grał w nim taki aktor, co się nazywa... Taki Duńczyk. Taki Duńczyk. Ciężki film taki. Ciężki, psychologiczny wręcz. Taki... kurde, jak ten film się nazywa? Wiecie, o co mi łazi na pewno. To takie dziwne miano, bo duńskie takie. On by był dobry w ogóle w roli Wiedźmina, tak na marginesie. Niezniszczalnych. Kurde, nie wiem. Wojne potwory się lepiej lękną, co? Van Helsing, tak. Oczywiście, o to mi właśnie chodziło. Valhalla. O, film Valhalla, ale aktor się nazywał... Honor i ojczyzna! Jak się ten aktor nazywał? Van Wisterloy. Ja. Rusz się! Dolph Lundgren. Co wy mi sam pipcycie za głupoty? Tempo! O właśnie, Mads Mikkelsen. Ja, Sychlater to tyn. To tyn właśnie. Jak Geralt tu zapuści brodę, to taki na niego podany. Białą damę, a... Kurde, jeszcze mówiąc nie pamiętam, ale chyba nie. Chyba jeszcze nie. Gandalf. Wilki! Ciulomy się. Wilki spoko, fast exp. Kuniu! Chodź sam. Nie, proszę nie krzyczeć kapslokiem. Rusz się! Jak przechwytuje CS-a? Nie no, normalnie. No, normalnie jak ten. Jako grę. Przechwytywanie gry i tak no. Normalnie działa bez problemu. Stój! Nie. Cesarz nas poprowadzi prosto na nami. Parabam pam, parabam pam, parabam pam. Parabam pam. Nie wiem czemu Scooby, poczytaj jakieś fora czy coś, bo... Nie wiem czemu taki problem. Czy będę coś nagrywał z Bonkolem? Tak, coś tam... Ostatnio dzwonił do mnie Dawid, że ma... Jak to powiedział, plany na jakąś wielką kinematografię, także... Jest szansa, że za jakiś czas coś tam zaś razem zrobimy, bo i tak... Nie... Ciężko nam się było zsynchronizować, bo ja nie mam ostatnio czasu i Dawid też nie bardzo. Ale coś będzie na pewno. Soon or later. Früher oder später. Nie ma czasu, bo sesja... Nie ma czasu generalnie, bo natłok rzeczy do zrobienia. Różnych... roztomajtych. Sesja to tam akurat... Nie jestem typem człowieka, który siedzi, nie przesypia nocy i uczy się i uczy. No, tak nie lubię czegoś takiego i nie idzie mi to. Nie próbuję.
W ogóle miecz mi się zepsuł już bez mała. Tam są jakieś potwory. Pieronowe. Nie, ino nie upiory. Ino nie upiory. Proszę. La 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 la. Walalaj, walalalalaj. Które są takie mądre. Cześć Mr. Pidget, witam cię. Ale to ja nie miał wleźć sam ino kaś indziej chyba. O. Am. Maszkecymy, Geralt, maszkety. Dobra. Nie da się żreć z poziomu ekwipunku. Chyba, że ja nie umiem. No, magiczne bierały, to się zawdy się przyjdą. Purchawka. Nie no, spoko. No, fajne rzeczy w sumie. Precioza. Pancerz cintryjskiej kawalerii. A to jest tyle hajsu. Siodła nie chcę. Ja mam tyle hajsu niewymienionego, że to jest straszne. Ja wydupiam stąd, bo to nie jest mój cel w sumie. To jest zabójcza jaskinia. Przeklęta zabójcza jaskinia. Jak tam stoimy? A, jeszcze trochę. A tam jakie mroczne drzewo jest na... A tam jest wiwerna. To ja się tam nie pcham. Wodospad! I to jest w sumie to, co pokazywali na trailerach, nie? Że chcę tam, to dojdę, chcę tam, to dojdę. Magic. Cześć Jabba. Witam cię. No, Geralt promień skrętu ma jak okręt.
troszkę. Co to je? Na kartę uzbierane, owszem tak. Kreple! To się zrobię po tym. Ale ja nie robię po bokaino. No, panie lasu, właśnie. To nie to. Chciałem zrobić to przecież, co zabija we mgle. A to jest tutaj. To jest utopek. Welele, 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 welele. Łazarę. Rączka odpadła. Co się namacho tym mieczem? Iluzja. Ślady pazurów są różne. Iluzja z głodu. Żeruje tu kilka osobników. Wokół ciała nie ma żadnych śladów. Dziwne. Potwór z bażin. Chyba duże te ślady są, bardzo duże. I groźne. Nie jest zwyczajna mgła, ten zapach. Jakby metaliczny. To jest... Wiecie jaka to jest mgła? To jest ta mgła. Nawet nie zdążył wyciągnąć broni. Potwór musiał uderzyć z ukrycia. Orly. Ciało zgniło prawie do szczętu. Wygląda na to, że mam do czynienia ze starym mglakiem, który chowa się... Nie, no nie mglakiem. Mglaki straszne są.
Aha. Aha, to... Nie. Na opach. Aha. Coś tu jest. Gdzie ten artefakt od Keiry? Aha. Wow, jak tu jest ładnie. Cześć, Ola. Czary! Czary robi! Czary losu! O kurwa! Masakra! Czy ja mieszkam sam? Nie mieszkam sam. Kurwa, jaskółki nie mam. Nic nie mam. A! Za silny! Dobra, mnie już pierę. O. No i także w tym momencie żegnam się z widzami YouTube'owymi i gratuluję, którzy dobrnęli do tego momentu. Możecie nagrodzić się łapką w górę pod filmem.